Tsawra ai ramma ni yawng ngwipyaw hkam sha nga myit ga, dai ni nanhte ramma ni hpe anhte amyu ni hpa majaw laknak lang rawt malan ra ai ngu ai lam hpe madung tawn nna kadun ai hku loi mi tsun dan mayu ai. 1945 ning, nambat lahkawng mungkan majan ngut ai hpang shaning, Inglik asuya ni woi awn nna, Myitkyina mare kaw manau poi kaba hpe wu wu di di galaw lai wa sai. Dai gaw, mungkan majan dang hkra gasat ai hta anhte Kachin ni a sai asak law law ap nawng nna, magrau grang grang hte shakut shaja shang lawm lai wa sai hpe, masat masa galaw shakawn shagrau ai manau poi re. Dai manau poi hta, Kachin du salang ni gaw anhte a mungdan lamu ga hpe masat ya na matu hte, awm dawm shanglawt jaw na matu, hpyi shawn ai laika hpe, Inglik mung up du Sir Dorman Smith hpang de, htunghking si shat magun lit hte hkrak rai nna jaw ya sai re. Rai yang, dai shaning htum maga November shata 28 ya shani hta, Myen ningbaw Aung San ngu ai wa Myitkyina de lung wa nna, Kachin ningbaw ningla ni hpe wa kahkyin gumdin ai. Dai shaloi, shi tsun ai hta, anhte Myen ni gaw Inglik a lata kaw na shanglawt la na sha rai sai. Nanhte Kachin ni hpe n kam shangam da ai, anhte Myen ni hte rau shanglawt la saga. Nanhte Kachin ni, anhte Myen ni hpe hpa n tsang ra ai, moi na Myen hte n bung sai. Nanhte Kachin ni hpe anhte Myen ni dip sha na n re ai. Myen ni lap ni lu jang, Kachin ni mung lap ni lu na re. Nanhte a ginra hpe, nanhte Kachin ni sha up hkang lu na re. Rau pawng yu nna n kam sai nga jang mung, bai garan pru mat mai ai, nga nna ga sadi sumpum ni hte wa kahkyin gumdin ai. Rai yang, Myen ningbaw Aung San tsun ai hta, anhte Myen ni gaw Inglik a lata kaw nna shanglawt la sa na sha rai sai nga nna mi a tsun tim, grau shawng shanglawt lu ging ai gaw anhte Kachin ni pyi she re. Hpa majaw nga yang, Myen ni, Japan hpyen hpung kaba hpe Myen mung de woi shang wa nna, Inglik hpe jawm gasat ai majaw, Inglik ni Jinghpaw mung hku nna, India mung de dumbru dumra rai hprawng pru mat wa ra ai rai nga ai. Anhte Kachin ni chyawm me gaw, hprawng pru mat wa ai Inglik ni a shingdu maga de na shinglam a matu ji woi ni a asak du baw law law sum hkam nna Japan hpyen ni hpe hkap pat gasat ai hte makawp maga ya lai wa ai rai nga ai. Dai hta n-ga, anhte a lamu ga hta mung, madu tai let, Inglik American ni hte rau, Japan hpyen hpe Jinghpaw mung kaw na gasat shapraw kau dat lu ai majaw, Myen mung kata kaw na mung Japan hpyen hpe aloi sha matut gasat shapraw kau lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte Kachin ni mahtang Myen hta grau nna pyi Inglik kaw na shanglawt lu ging ai re, ngu nna tsun ai lam re. Rai yang, anhte a Kachin ningbaw ni gaw dai ten hta anhte Kachin ni hpe up sha nga ai Inglik ni kaw shawng mungdan lamu ga masat ya na hte awm dawm shanglawt jaw na matu laksan hpyi da nga sai rai tim, Myen ningbaw Aung San tsun ai ga ni hpe mahtang grau kam kau nna Inglik a lata kaw nna Myen hte shanglawt rau la na matu hte, munghpawm mungdan gaw de ai hta shang lawm na matu dawdan kau masai rai nga ai. Dai hte maren, 1947 ning, February shata 12 ya shani hta, nanhte yawng chye chyalu rai nga ai, Panglung myit hkrum ga sadi ngu ai byin wa sai. Rai yang, ndai kaw e, nanhte hpe ja ja chye shangun mayu ai lam langai nga ai. Dai gaw, Panglung myit hkrum ga sadi byin na matu, anhte a tinang gam maka tinang dawdan hpajang lu ai ngu ai jadip jahpang ahkang aya hpe galai kau ra ai lam re. Dai gaw hpa re i nga yang, Myen ningbaw Aung San wa Myitkyina kaw e Kachin ni hpe wa jaw da ai ga sadi ni hta, rau pawng yu nna n kam sai nga jang mung garan pru mat mai ai, ngu ai lam lawm ai. Rai yang, Kachin ningbaw ni hpyi ai Jinghpaw mungdaw lamu ga hpe Myitkyina ginwang hte Manmaw ginwang lawm nna ra ai nga jang gaw, n garan pru na, ngu ai hpe ga sadi jaw ra ai nga nna shagyeng hkrum ai majaw, myit hkrum kau ra mat ai lam re. Maga mi hku tsun ga nga jang, Myen ningbaw Aung San gaw shi jaw da ai ahkyak dik ai ga sadi hpe aten kadun laman hta bai dawm shaprai kau lu ai hte, ga sadi n dung hpang magang sai lachyum mung rai nga ai. Dai hpang e gaw Myen ni lap ni lu jang, Kachin ni mung lap ni lu na ngu ai maren mara lam ga sadi hpe bai kahtap jahten kau masai re. Dai gaw hpa hpe tsun mayu ai i nga jang, Panglung ga sadi hta lakap nna mungdan a gaw da ai npawt nhpang tara hpe ka ai hta, Kachin, Sam, Hkang amyu ni hpe gaw, mungdaw asuya hpaw ahkang jaw tawn nna, Myen amyu ni a matu gaw, mungdaw asuya laksan n tawn ai sha, munghpawm asuya mahtang malai lit la u ga, ngu ai ga baw hte, munghpawm asuya ahkang aya hpe maw lanyet galaw nna, ding madu la kau ai lam re. Dai hte maren, Kachin, Sam, Hkang amyu ni mung, Myen amyu a npu de automatic du mat sai re. Dai majaw, dai zawn re n tara ai hku masu magaw maw lanyet galaw nna she, shagrin da ai, gaw da ai ningpawt ninghpang tara hte Ingriga lata na shanglawt lu wa ai, 1948 ning January shata praw 4 ya shani gaw, Myen amyu a matu sha shanglawt lu ai nhtoi majing rai nna, anhte a matu gaw Ingriga lata kaw nna Myen a kata de mayam prat htawt gale mat wa ai nhtoi she re ngu ai lam hpe, nanhte ramma ni asan sha chye da ra ai. Bai nna, 1948 ning, Myen mung shanglawt lu ai hpang, Myen asuya gaw mungdan hpe Parliament Democracy lailen hte up hkang lai wa sai. Dai prat hta Kachin ni gaw Myen ni shanglawt lu jang, Kachin ni mung shanglawt lu ra ai, ngu ai madang kaw nna, munghpawm kata ahkaw ahkang maren mara pyi n lu ai zawn madang, second class de gale mat wa sai hpe chye ai rai tim, Myen ni jaw ai ahkaw ahkang hte sha myit shadik nna hkam sharang nga lai wa sai. Shing rai hkam sharang nna nga nga yang, 1956 ning hta Myen ningbaw U Nu gaw Miwa asuya ni hpyi wa ai, nanhte a lamu ga rai nga ai Hpimaw, Gawlang, Gamhpang ngu ai ginra masum hpe jaw kau na matu tsun ai hpe Kachin mung shawa ni a myit hkrum lam n la ai sha, n mai jaw kau ai ngu nna, dai ten na Jinghpaw Mungdaw Kawngsi ningbaw Duwa Zan Hta Zin woi awn let laja ana ninghkap lai wa sai hta n-ga, Kachin daksu jawng ma ni hte mung shawa ni shawa n-gun madun rai, grai ninghkap nga ai rai tim, U Nu gaw Duwa Zan Hta Zin hte Kachin ningbaw ni hpe atik anang shagyeng shama ai hte, hpang jahtum gaw Singbu mungdan kaba hte kanawn mazum lam hpe myit tau nna myit hkrum kau ya ra mat ai re. Dai gaw ahkaw ahkang maren mara n nga ai lam hte, munghpawm mungdan hpe Myen ningbaw ni ginjaw jum ladat hte kam ai hku jum hpajang dip sha nga ai sakse kaba nan rai nga ai. Dai zawn re ai a majaw mung, anhte amyu ni a myit kraw kata hta grau grau n kam hkam ai hte, rawt malan mayu ai myit ni grau katu pru wa magang sai rai nga ai. Dai hta n-ga Myen ningbaw U Nu gaw bukta makam masham hpe mungdan a makam masham nainganaw bada hku masat la na matu, 1954 ning kaw nna matut manoi aja awa shakut wa ai. Dai majaw, anhte Kachin ni a matu gaw madu gam maga madu dawdan hpajang lu ai jadip jahpang ahkang aya tat sum kau sai hta n-ga, maren mara ahkaw ahkang mung n lu nga ai hta she, makam masham hku mung ka-up mayu kau hkrum na zawn re ai Hkristan hpa kumla kaba bai kahtap byin wa ai. Dai majaw, anhte Kachin ni tinang a gam maga hpe tinang nan dawdan hpajang lu na matu gaw, n-gup aga hte sha tsun nna, n mai byin mat sai lam hpe asan sha mu mada chye na mat ai. Dai majaw, hpang jahtum gaw, Myen amyu kaba lailen hte n tara ai hku dip sha hkrum nga ai hpe n hkam sharang lu sai magrau grang ai daksu jawng ma nkau gaw, 1957 ning jahtum maga lana mi hta Yangon Inya Lik makau shara mi kaw yup tung hpawa ten e, Myen asuya hpe laknak lang rawt malan na matu tawk hprut dawdan dat masai re. Ndai gaw anhte amyu ni hpa majaw rawt malan ra ai labau kadun rai sai. Rai yang, anhte a rawt malan hpe hpang dat ai daksu jawng ma ramma marai sanit gaw, langai Lahtaw Zau Tu, lahkawng Hpau Yu Tu Lum, masum Mali Zup Zau Mai, mali Bungsui Zau Seng, manga Hkangda Brang Gam, kru Nahpaw Gun Jawng, sanit Malang Shawng ni re. Ndai ramma ni gaw shanhte dawdan da sai rawt malan bungli hpe tatut hkrang shapraw lu na matu, bungli lit garan nna hpaji hkaja ai lam hte hkyen shajin ra ai lam hpe dating shajin mat wa nna, 1960 ning, Oktoba shata 25 ya shani Lashu mare kaw e rawt malan bungli ting hpe lam woi ningshawng tai ya nna, Jinghpaw Shanglawt Hpung, Kachin Independence Organization hpe hpaw hpang dat lu sai re. Shing rai, Yangon Inya Lik makau shara mi kaw myu tsaw mung tsaw myit hpring tsup ai daksu jawng ma marai sanit jawm dawdan da ai, laknak lang rawt malan magam bungli kaba gaw, 1961 ning, February shata praw 5 ya shani hta e, Jinghpaw Shanglawt Hpyen Dap, Kachin Independence Army hpe hpaw hpang na matu, bai dawdan dat ai hte rau hkrang pru wa sai. Dai shani gaw Inglik kaw na shanglawt rau jawm la ga ngu masu hkalem nna, Kachin a amyu jadip jahpang ahkang aya hpe zing madu la kau ya ai Myen amyu ni a mayam prat kaw na bai lawt lu na matu, tengman ai rawt malan majan hpe Kachin amyu ni lashawng dat majan baw hpang dat ai nhtoi mung rai nga sai re. Rawt malan magam bungli nnan hpang wa ai shaloi, Kachin Independence Organization hpe Jinghpaw Shanglawt Hpung ngu shamying lang nna, Kachin Independence Army hpe Jinghpaw Shanglawt Hpyen Dap ngu shamying lang lai wa sai. Dai zawn shamying lang ra ai lachyum gaw, dai ten ladaw hte de a shawng daw hta gaw, Nung, Rawang, Lisu, Maru, Lashi, Asi, Jinghpaw ngu ai amyu baw sang ni yawng hpe Jinghpaw nhpaw ni ngu nna sha she chye na hkap la tsun shaga hkat wa ai majaw rai nga ai. Rai tim, rawt malan hpang dat ai hpang daw hta gaw, Myen amyu ni a sai garan ai maw lanyet sumprat shang wa ai majaw, tinang amyu shada a kata mu mada lam ni shai hkat mat wa sai. Dai hta hkan nna yawng hte seng ai amyu mying hpe Jinghpaw ngu shamying lang ai a ntsa n hkap la lu ai ni nga wa sai. Dai majaw, Du Kaba Lahtaw Zau Dan gaw, 1969 ning, Pa Jau Ginjaw zuphpawng hta, Jinghpaw ngu ai mying hte amyu sha ni hpe kahkyin gumdin nna matu yak mat wa sai lam tang madun ai a ntsa, sung sung li li jawm myit yu sai. Du Kaba Lahtaw Zau Dan gaw, 1969 ning, Pa Jau Ginjaw zuphpawng hta, Jinghpaw ngu ai mying hte amyu sha ni hpe kahkyin gumdin na matu yak mat wa sai lam tang madun ai a ntsa, sung sung li li jawm myit yu sai. Shing rai rawt malan magam bungli awng dang na matu, amyu sha kahkyin gumdin lam gaw ahkyak dik htum rai nga ai hte maren, shawng lam hta amyu sha kahkyin gumdin lam hpe tang du, hkungda dep gaw gap lu na matu yaw shada let, Jinghpaw ga hku shamying lang nga ai Jinghpaw Shanglawt Hpung hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ngu nna mung, Jinghpaw Shanglawt Hpyen Dap hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ngu nna mung, shingteng amying galai shamying kau nna, amyu sha ni hpe woi kahkyin gumdin let, shanglawt pandung de du lu hkra, dakrin dalang woi awn shakut shaja nga ai re. Jahtum daw hta tsun mayu ai gaw, lai wa sai shaning 60 ning ten hta, anhte a kaji kawa, hpushawng hpuba ni dawdan nna hpang dat ai ndai rawt malan magam bungli gaw, Karai mungga a marang e sha byin paw pru wa nga sai. Amyu mungdan langai mi n tara ai hku dip up sai chyup sha hkrum nga ai kaw na, lawt lu na matu, rai nna, maga mi hku gaw, Karai a hpan da ai lam hpe makawp maga ai magam bungli kaba nan mung rai nga ai. Dai majaw, ndai magam bungli gaw n awng dang yang n mai, awng nan awng dang ra ai lam re hpe, nanhte ramma ni atsawm sha chye na hkawn hkrang ra ai. Bai nna, kaji kawa ni hpang dat ai ndai magam bungli hpe ban hte ban lahpa galai nna, dating shakut nga ai majaw, rawt malan hkrun lam a lam ka-ang hkup jan de hkawm du nga sai ngu mai tsun ai re. Bai shanglawt dawng hkawn hpe mung, amyu sha dawng hkawn madang de shadu da lu saga ai hte, ya gaw mungdan dawng hkawn madang de shadu na ninggam sha ra sai re. Rai yang, ahkyak ai lam langai gaw, Wunpawng amyu sha lam yan hta na, rawt malan hkrun lam ntsa naw hkawm nga ai aten ladaw laman hta e, rawt malan magam bungli gaw amyu sha yawng a matu, bungli madung re hte, madung hpe gaw madung zawn galaw ra ai lam re. Ya, anhte amyu ni a masa gaw, madung bungli hta tatut shang lawm nga ai gaw, tsa lam shadang lahkawng daram sha rai nna, shingnan bungli masa hku shang lawm nga ai gaw, tsa lam shadang 98 daram rai taw nga ai re. Dai majaw, rawt malan bungli hpe lawan shangut shakre lu na matu, madung bungli hta shawng, yawng, hpru hpru rai dawdan shang lawm ra ai. Dai n re ai sha, madung bungli hpe shingnan bungli masa hku nna sha tawn nna, hpyen wa a lum nai masa kata hta shang kayau achya awa rai galaw chyai nga ai rai yang, anhte a rawt malan hkrun lam gaw grai naw galu na she re hpe asan sha mu mada kau ra ai. Dai majaw, hpungdim hku nna tsun mayu ai gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni a tengman ai rawt malan bungli hpe, ramma ni a kri n-gun hte hpang dat sai hte maren, ramma ni a kri n-gun hte sha matut gaw shachyaw nna, ramma ni a kri n-gun hte sha shangut shakre magum bu la ra ai lam re hpe, tawk hprut chye na hkam la let, madung meja bungli hta shawng dawdan shang lawm ai hte, amyu hte mungdan hpe hkye mawai hkrang shaw la lu ai Wunpawng ramma ni byin hkra shakut sa wa mu, ngu n-gun jaw dat ai.